Manok na hilaw muna, idol. Wala kang awa! Nakakagigil ka. Grabe, It is Papa. Sarap. Mga idol, pipino, kalabasa, patatas, luya, sibuyas, kalamansi. May tatlong sili yung hindi na mawala, mga idol. Ito ang pinakauli natin, manok na hilaw. Isa natin, idol. Manok na hilaw muna, idol. Pipino, idol. Sarap. Gimana, idol? Sarap. Patatas hilaw. Quality. Sarap. Idol. Kalabatang hilaw. Napakasarap. Doy, idol. Look, like this. Bingay yun. Sarap. Ito pinakabis, idol. Manok na ilaw. Lolo. Hausaw natin. Papa. Pipino, idol. Harap. Patatas, idol.
Please follow and share. Facebook. Baldo Itim. YouTube channel. Salamat sa mga idol.